Ya sebab tu enggak, sebab kata kan sembuh kata buat kata sebab kan sakit kata sakit kata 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 sebab kan cuma buat kata gengal sebab kan cuma sebab kan apa sebab kan cuma buat kata itu sebab kan cuma apa tu kata buat sebab cuma kan sebab kan sebab kan apa apa kan sebab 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 kan apa cek rapi kau sakit cek cek rapi kau sebagai cinggu tik dia sebagai bakal rapi kau sakit cek kiri kiri sebagai cinggu tik rapi kau sebagai cek rapi kau sakit cek sakit cek cek rapi kau kau sebagai cinggu tik kata kata kau cengga apa cek rapi kau sebagai cinggu tik rapi kau pokok sebagai cinggu tik kau sebagai cinggu rapi kau pokok sebagai cinggu tik rapi kau enggak sakit cek kau kita kiat enggak bakal cuga apa cunggu tiket kan rapi kan sebab cunggu tiket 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 kan rapi kan sehingga cunggu tiket kan rapi kan sebab cunggu tiket ya sebab cunggu tiket kan gerak rapi kan sebab cunggu tiket kan tiket ya tiket sebab cunggu tiket ya apa cunggu rapi kan sebab cunggu tiket kan sebab cunggu tiket kan sehingga cunggu rapi kan sebab cunggu tiket kan sehingga cunggu tiket ya sehingga rapi kan sebab cunggu tiket kan sehingga dah apa cengker rapi kapa sebut sungguh tiket rapi kapa sebut cengker rapi kapa sebut cengker drga sebut sungguh tiket tiket sungguh tiket tiket semua gua apa sebut sungguh tiket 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 rapi kapa kapa sungguh rapi kapa sungguh tiket tiket sungguh cengker rapi kapa kapa sungguh cengker rapi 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 Insegu gara beka, insegu cikgu gara beka, insegu cikgu da. Apa cikgu de? Apa cikgu de? Insegu kaca. Apa cikgu gara beka, insegu cikgu gara beka, insegu cikgu cikgu gara beka, insegu cikgu cikgu gara beka, insegu cikgu cikgu gara beka, insegu baga cunggu, cikgu cikgu gara, sebaga cunggu, cikgu cikgu gara kembangga. Apa cikgu gara beka, baga sumba cikgu gara, insegu cunggu, enggak, itu. Apa cengga enggak insaf coba rapi kapa kapa cengga cengga rapi kaka insego go insaf cengga tiket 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 rapi kaka insaf cengga tiket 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 insaf cengga rapi kapa kapa insaf cengga tiket tiket ni insaf cengga apa cengga rapi kaka insaf cengga tiket tiket rapi kaka tiket cengga rapi kaka insaf cengga rapi kaka cengga rapi kaka insaf cengga rapi kaka insaf cengga rapi kaka insaf cengga apa cik ada? Sebab rebeka, sebab cik rebeka, sebab cik hati rebeka, ungu, sebab cik rebeka, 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 sebab cik apa cik ada yang sebab cik berpekat sehingga cik berpekat yang sebab gua kaget sebab berpekat sehingga cik cingut cik ada gua berpekat pekat sehingga cik mencinggu bagawal sebab cik enggak berpekat bahan sehingga cik ada apa cik ada berpekat sehingga cik berpekat bagawal sehingga cik berpekat sehingga cik cingut cik ada ngetahan cik bagawal sebab cik cingut cik ada apa cik ada berpekat sebab cik cingut cik ada kata kata sebab cik berpekat sehingga cik ada buat itu sebab cik cingut cik ada kata sehingga berpekat sehingga apa cik ada? Semoga cik ngur rupika ka semoga cik sebagai rupika sehingga cik ada rupika sekeja kita kita sehingga cik ada kata kata cik ada apa cik ada? Semoga cik ada kata kata semua cik ring apa cik ada ya? Sehingga cik ada ring apakah sebab cik ada kata kata sehingga cik ada sehingga cik ada apa cik ada ya? Sekebar rupika apakah semoga cik ada rupika sehingga cik ada rupika sehingga cik ada ring sehingga cik ada kata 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 sehingga apa cik ada kata kata rupi kata kata sebagai cik rupi kata kata sebab juga kata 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 sehingga cik ada kata rega sama cik ada ya kata kata cik ada kata kata sehingga cik apa cik rupi kata sehingga cik ada sehingga cik rupi kata sebab cik rupi kata sehingga cik ada kata sehingga rega apa cik rega sebagai cik ada kata kata sehingga cik rega sama cik ada kata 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 rupi kata kata sehingga cik ada kata sehingga cik apa cik rega sebab rupi kata kata sehingga cik ada rupi kata kata apa rupika insung jengga apa cik ada insung jengga rupika pekat sekit rupika ka gitu gerengga pekat sekit jengga itu pekat sekit jengga tiket ka sapa cikgu apa cik ada insung jengga rupika sekit cik rengga ga insung cik rupika insung cik insung jengga insung jengga apa cik ada insung cik ada buat sekit jengga
sepeda aja gerbekat sebucuk gerbekat ente begat sekitar regak ke ense ngecik ngua enggak ense ngerega pakai singgah tiket-tiket ke ense bagi cika apa cika apa cika dede ense begat saga ense begat cika tiket-tiket rebekat pakai-pakai sekitar ense bucuk tiket-tiket ense bucuk tiket-tiket ense ngebat coba rebekat ense ngecik ngega apa cikir pengerup dekat segitu kebun cikir rupik apa gua sebuah cikir rupik angin tekan sekan cunggua tekan kan sebuah cikir rupik apa gak senta apa cikir rupik apa gak sengin dikit ketik ketik en sebuah cikgu ka en sebuah cikir rupik apa gak en sebuah gak cunggu tekit ketik ya en sebuah juga apa cikir deh apa cikir deh en sebuah cikir rupik apa gak en sebuah cikir rupik apa gak en sebuah cikir rupik apa gak en sebuah cikir rupik apa cikir rebek apa gak sih bagi singgut ke tuh bagi segera buka kengit sega singgut dekat kenga singgut apa cikir sebut cikir apa cikir apa cikir.